Hai, welcome to my tutorial. Yes, kali ini kita akan bikin tutorial gantungan kunci owl, burung hantu. Nah, di sini sudah ada 5 burung hantu owl yang sudah saya bikin. Dan ini adalah alat dan bahan-bahannya ya. Ada flanel, gunting, benang, jarum, terus ada songket atau pendedel, tang, dakron, lem tembak, terus ada pola dan juga gantungan kunci. Ya, untuk warna sendiri Anda bisa memilih sesuai dengan pilihan Anda, sesuai dengan favorit Anda pastinya. Ya, ini adalah pola yang sudah saya gambar dan saya gunting. Ada badan, sayap, terus ada mata, paruh, dan juga kaki. Nah, untuk ukuran dari badan sendiri, tingginya dari kuping sampai bawah. Untuk diameter dari mata adalah 2,4 cm. Kemudian untuk paruh atau mulut 1,8 kali 3,2. Nah, ini adalah bentuk dari sayapnya. Kemudian ini untuk kaki. Ukurannya 1,6 kali 1,8. Ya, jangan lupa untuk subscribe, like, dan juga komen ya. Nah, untuk sayap sendiri Anda bisa menjahitnya seperti ini. Oke, untuk ukuran kita taruh di atas badan ya. Sekarang kita jahit, kita gabungkan 2 flanel warna merah. Kemudian sayapnya kita jahit langsung ya. Anda juga bisa menempelnya di bagian belakang, tapi supaya lebih rapi, kali ini saya menggunakan benang. Kita jahit supaya hasilnya lebih bagus. Kita gunakan benang dengan warna yang sama dengan flanel ya. Karena kita menggunakan warna merah, jadi benangnya juga merah. Ini supaya lebih terlihat bagus ya. Kita jahit semuanya sampai semua atau seluruh bagian tertutupi. Tapi sebelum ditutup jangan lupa kita sisakan kurang lebih 3 cm untuk memasukkan dakron ya.
Kita masukkan sedikit-sedikit dulu untuk kita taruh di bagian kuping ya. Baru setelah terisi kita masukkan lebih banyak. Kemudian kita jahit lagi sampai semua bagian tertutup. Oke, selesai. Langkah berikutnya adalah kita lem dari mata sampai dengan kaki ya. Ya, kita tempel dulu baru kemudian paruhnya. Yang terakhir kita lem bagian kaki. Oke, untuk lebih jelasnya kita ulang di awal satunya. Oke, finish. Sudah jadi, dan step terakhir adalah kita masukkan gantungan kunci. Supaya lebih kuat kita gunakan tang ya. Selesai. Ya. Inilah owl ala DJ Rangga. Jangan lupa ya untuk subscribe, untuk like, dan juga komen di tutorial ini. Ketemu lagi di tutorial berikutnya. Bye.